ddiwrnod poeth Orffennaf, a Misus Price wedi gwirioni ar y tennis. Hwrê! Be chi wylio, mam? Tennis? O, gwerth dim byd o. Odi, ma fe! Ma fe'n hyfryd, odi? Porfa, ma champagne yn llifo, a mefus. Heia, Norman. Moyn dod i'r parc i wari pêl-droed? Na, pidwch mynd i'r parc. Ewch i gasglu mefus i fi. O, mam! O! Bant â chi te, na blant da. Helo, Bella. Ni'n gorfod mynd i gasglu mefus. Mefus? O, na fendigedig! Wi'n meddwl y gwna i daith yn y fefus. Gaf i o siwgr, Misus Price? Ma fe i chi. Diolch yn fawr. Dewch i'r caffi. Wi'n mynd i wneud y toes yn hyfryd. Ciao! Ie, mm, ie. O, Herald De Cymru. Gesoch chi'r llythyr te? Cewch, fe gewch chi gymryd llun. Mm. Na, 25 o wasanaeth, nid 5 mlynedd. Mae mwy o fefus 'da fi na 'sda ti. Wel, mae mwy 'da fi na Norman, ta beth. Fyddi di'n dost, ti'n gwybod? O, na, fydda i ddim. Be sy yn y parsel te, Sam? Unrhyw beth diddorol, neu? O, o, diar. Nage fan hyn oedd on fod i fod. Medal gwasanaeth hir y prif swyddog stîl yw hwnna. Camgymeriad, yfe? Ie, bydd rhaid i ni fynd â hi nôl i'r Drenewydd. Maen nhw'n cyflwyno'r fedal iddo fe nos fory yn y pencadlys. Ac fe awn ni â hi pan ewn ni nôl y pibelli newydd. Cofiwch ddynion, seremoni bwysig nos yfory, 25 yntyfe? O, pen-blwydd hapus, sir. Dim ond gobeithio gallwch chi ryw ddydd ddilyn yn ôl fy nhroed i. O! Os nad awn ni nawr, gollwn ni'r bws. O, so i moyn mynd nôl ar y bws. Ti yn mynd i fod yn dost? Nadw, wi moyn wara 'da'r bêl 'na i gyd. Fi sy bia honna. Fydd rhaid i ti gerdded te. Iawn. Helo, chi'ch doi. O, na beth yw mefus blasus yr olwg. Ww, ww, melys. A, chi di gweld y ffynnon te? Ffynnon gwneud dymuniad yw e, chi'n gwybod? Wnaethoch chi ddymuno bod yn ddyn tân, Wncwl Sam? Wel do, wrth gwrs. Ac os tywlwch chi ginog i mewn a dymuno, gellwch chi gael eich dymuniad. Mae ginog yr un i chi. Gwych! O, dyma 'nghyfle i! Wi'n dymuno bod yn ganwr roc! Na, ti fod i ddymuno'n ddistaw bach, Elvis. O, wi'n dwp. O, dyma'r bws! Bant â ni! Hwyl fawr! Hwyl, Wncwl Sam! Pwy fage blant? Wi'n timlo'n dost! O, na! O, nid y mel i yw i! O, nefi! Shwt gyfydd i nôl? Pan gyrhaeddwn ni'r dre, fe a fi moyn y pibelli, cer di a'r fedal yn ôl. Medal? O, ie, fedal! Medal gwasanaeth hir y prif swyddog stîl. Iawn, Sam. Yy, mae hi, yym, mae... W, dyw e ddim yn 'y mhoced i nawr. Wi bron 'na. Chydig bach 'to. O! Mam! Mae'n ddrwg 'da fi am y fedal, Sam. Wel, damwain oedd hi, Elvis. Ond y broblem yw cael un arall erbyn nos yfory, yndyfe? Beth? Medal wedi cael damwain, Credington? O, diar. Bellissimo! Chi wedi cael y mefus bendigedig! Mae Norman wedi cyrraedd nôl te? Nag yw, Misus Price. O, mae Meli 'da fe. Dyw e byth yn methu mango wango ar y teledu. O, mae rhywbeth yn bod. O, Trefor, be alla i wneud? O. Rwan, rwan, Dilys. Awn ni draw at ble gwelodd y plant Norman ddwytha. Norman! Norman! O, ble wyt ti, gwed? O, siwgr ganddi, mami. O, ar goll, mewn byd mawr creulon. Angel! Mae fi yn y nefodd. Nac yw ddim, mae fi yn y ffynnon. Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tân nawr te? Nawr, ddynion, bachgen mewn ffynnon ar fferm y pen de. Pawb yma, sir. Right. Anthony! Ewch ati, ddynion! Paratoi i slipio! Paid di becso, gariad, mae Sam yn dod! Ysgol wrth wal! Rhaffau! Mae fe wedi torri rhywbeth fi'n gwybod! Dyna fe! Lawr ar ysgol! Lawr! Fydda i ddim yn hir, Norman. Wyt ti'n iawn, Ogan? Mae'n rod i'n dost. O beth ni dro nawr? Mae Sam di gyrraedd y Dilys. Gafael yn dyn nawr. A ti? O, Trefor, wy'n dost o hapus. O, diolch, swyddog Sam. Goody Jams. Gwych. Norman siwgr, Candy. Dyre ti gael cwtsh am fod mor ddewr. O, mamo. Nawr te, gofal o hyn ymlaen, Norman. Iawn, sir. Wel, na popeth yn iawn. Bron. Un dymuniad sydd â fi. Cael fy medal yn ôl. Mam, sgwlwch ar yr holl arian ffindis i lawr o ffynnon. Yr argian fawr? Na ble'r ath hi. Nid arian yw hon, y fedal yw hi. Medal, wyddoch chi? Fy medal i? O, da iawn, Norman, da iawn. O, dim problem. Go ti, cariad. A dyma wobr arbennig i fachgen bach arbennig iawn sydd wedi brifo'i drod. Slisien fawr o disien fefus i ti. Mefus? Dim diolch. Pawb yn disgwyl.